ඒ කියන්නේ මේ මොබයිල් රිපෙයාර් වෙබ් අඩවිය ප්‍රසිද්ධියට පත් කරනවා. නැත්නම් විහිදු වීම ලෝක පුරා විහිදු වීමේ මොහොත තමයි මේ මොහොතේ සිදු වෙන සුදාවන්නේ. ඉතින් මම කැමතියි ඔබ සියලු දෙනාගේ උණුසුම් අත්කොලස කඩක් මේ මොහොතේ ලැබෙමින් මේ උත්කර්ෂවත් මොහොත සනිටුමත් කරන ලෙස ඉතිරි මාස තුනක් වගේ ඇතුළත බිල්ඩ් අප් වෙනවා. ඒ වගේම ෆ්ලෑෂ් ෆයිල් ඩවුන්ලෝඩ් කරන්න වෙනම සෙක්ෂන් එකක් තියෙනවා. 4GB data storage එක මොබයිල් වල තියෙන මොඩ්ස් හැම එකේම ටෙස්ට් ෆ්ලෑෂ් ෆයිල් database එකක් තියෙනවා. database එක ඇක්සස් කරන්න වලට හම්බ වෙනවා. අපි මේක සයිට් එක ගෙනියන්නේ දෙවැත්ත. සයිට් එකේ දෙවැත්තක් තියෙනවා. ඇත්තම දුව. එකක් කස්ටමර්. අපිට මොබයිල් රිපෙයාර් කරන්න ආයෙත් පැත්තක් එක ගත්තම අනිත් පැත්තේ මාලා ඉන්නවා. मोबाइल रिपेयरिंग करना डॉक्स देना है ना dan istilah ini pakai dan leksin atau gitu. Istilah ada kami seminar lagi lah. Ada punya seminar lagi lah. Lesson dia ada apa online. Kalau kita bisa dengan sudah. jadi alasan kalau pakai kabel kau nak, jadi orang kata dia rumah tapi orang ni kadang mana ni, jadi indam ni ke decoration ke, Christmas ke, jadi mana semua ni, kaki orang mas ni, jadi ni mas tu ni mereka ada kitchen dia mali ni, semua itu orang lain ni, kau ada kadang ni dia buat, orang tu dari kadang dia nak satu dia lagi kelas ni dia ni mandi dia. Mangite kemudian kelas ek pagi dia yang dia ini, dia melihat orang yang lagi ni, dia laksana dia lagi ada kan, terus tawas satu.